Bueno. Bonus, siia tagasi panna. Bonus on natukene kõhna võitu ikka. Võrreldes. Suurema pojaga. Kuigi vanemaga. Bonus on peale ka. Nii, aga nüüd saab ära mõõta selle poja, mis on nii mõõtmata. Viimase pojaga tegelda, mis peaks siis olema eelduste järgi kõige väiksem. Vahetame sellel siis kohad nüüd. Thank you.
No niin, siis 125, tavallinen number. Ja nyt panemme siis 711. Itse 1881. Niisuguse rõnga. Kas sul on seda kaanitõrjet ka või? Vaat ei võtnud kaasa. Nii, 7-8-1. Selle tiib. Mul on nüüd tiib. Nokad jäid veel mõtmata. Seda on see mis. Kaal. Et mahub siia paremini kui teised. See on 2,05. Aga viis on selle nokk.
Tal selle nokk mõõta, kes siis all praegu on. Ehk kaksik V. Nii, aga nüüd ma võin saata alla.